So mae ysgol Chynnareos, ysgol Prif Ffrwd yn Penparcau yn Aberystwyth. A mae 4 canolfan addysg arbennig yma. Y pethau ni'n hoffi yw wneud yn sicrhau mae plant yn cael croeso, ni'n cynhwysol iawn, ni'n wneud yn sicr mae plant yn integreiddio mewn i'r Prif Ffrwd o pob canolfan sydd yn yr ysgol. Mae Pili Pala yn dosbarth ynglwm â'r Prif Ffrwd yn Ysgol Llwyn yr Eos. Mae fe'n canolfan arbennig ar gyfer plant gyda anghenion dwys, anghenion clywedol, anghenion gweledol, a mae rhan fwyaf o'r plant hefyd angen asistiaeth gyda meddyginiaeth yn ystod y dydd. Da pob un plentyn diagnosis o awtistiaeth a mae pob un yn unigol. Dyn ni'n gweithio ar llawer o sgiliau bywyd, sgiliau cymdeithasu, sgiliau gweithio ar annibyniaeth a popeth arall sydd ynglwm â bod yn ysgol prysur. Gethin is 10 years old and he has a condition called Nemelin rod myopathy, which affects his muscles, his breathing, swallowing. He's in a wheelchair, tube fed. We probably couldn't imagine him going to school, to be honest. Will he be able to learn how to read? How do we teach him to learn how to read? It was the TAs and his teacher who needed to see his potential, leaps and bounds. He's grown in what he's been able to do. It's amazing. Mae Gethin yn plentyn bach sydd wedi bod gyda ni am nifer o flynyddoedd nawr. Mae fe gyda ni nawr yn trwy dydd pob dydd. Mae fe'n plentyn bach sydd angen asistiaeth meddygol yn ystod y dydd, suctioning, mae angen bwydo trwy peg. Yn plentyn sydd gyda anghenion iaith a chyfathrebu, problemau iaith a chyfathrebu, a mae fe'n defnyddio technoleg annog cyfathrebu yn y dosbarth, a mae fe'n gweithio yn agos iawn gyda'r tîm iaith a lleferydd i ddatblygu cyfathrebu gyda pobl yn y dosbarth. So important that Gethin is able to go to school. As much as he loves us, it's important for Gethin to experience the world and have friends and experiences that are outside of the home. It helps us, it helps his parents with the personnel that are employed at the school. They do it for the love of it. We can see that. Dwi'n lwcus achos o'n nhw wedi adnabod fodoli, rhywbeth yn bod, o'n nhw'n dweud global developmental delay i dechrau, achos o fod dim ond yn 18 months. The health visitor helpu ni cael lle yn Cylch Meithrin fan hyn yn Llwyn yr Eos, lle oedd gynnu fo'r cymorth o'r dechrau. And when we mention the names of kids in his class, he will light up. He knows who they are. Yeah, and also I think the other thing is that they have him as a friend. Beth sy'n cadw fi a'r staff a pawb yn yr ysgol yma yw ni'n dal i datblygu. Mae dal pethau i wneud. A gyda'r mewnbwn o'r Llywodraeth Cymru a mewnbwn y sir, mae digon i wneud yma, mae pob plentyn yn wneud cynnydd. A mae ysgol Chynnareos fel ysgol yn dal i wneud cynnydd. Dwi'n edrych mlaen i'r dyfodol a beth sydd gyda ni a beth sydd dod nes mlaen.